Basotho ba re e seng ka Lesotho ba yang Afrika Borwa ba ikela ka khotso. Taba sa Makgalaneng se bolokile kgaitsedi ya Setotla. Mohwebi o thunyetswa lefu ke batho ba sa tsejweng mafeteng. Ditaba ka botlalo. Bakgethi ba re ba hanana le hore Lesotho le inehele ho Afrika Borwa ba batlang ho ya kgola tjhelete ya letheka ba ikela ka khotso. Ba buile tsena ka la botshelela mafelo a beke ena lenaneong la pusong ya setjhaba ka setjhaba ba thula ntlhakemo ya kanana ya Basotho SR. Basotho ba itse manoni a Lesotho a esothetswe a mangata ho feta a seng a thetsitswe ka hona Teboho Mojapela MP le ba mokgawa habo ba inahanela ho aha naha ena papisong le ho fana ka yona. Maikutlo a bakgethi a bile a potwa ke moetelli pele wa sefofane Reverend Ramaketse Sehlabaka MP. Ke lenaneong lena moo Mojapela NP a buileng phatlalatsa hore SR ha e hole le batho ba tselelang ho yona ke ba yang mejong e seng dipolotiking tsa maano mehuo le melao ya motheo. Tlala ho ka Mokgolwane Ramainwane. Mokgethwa wa hlwahlweng ka ho Democratic Congress o kentse tshisinyo ya hore mmuso o ntlafatse thuto ya bana ba Basotho ba mahaeng jwalo ka ha o ntlafatsa ya ba ditoropong. Ho ipapiswe le molao o reng thuto e lokela ho anela bohle ntle le kgethollo ka meaho le dibaka tse fihlelehang ha bobebe ka lekgotleng la setjhaba ka la bohlano la mafelo a beke ena. Monghadi Katleho Mabeleng o entse mehlala ka dikolo tse kang Sefateng, Qolwane, Hathabo le Kgamakgamane hara tse ding tseo ho seng meaho, dithusa thuto, ditsela, motlakase le dititjhere le bana ba kenang lenyalong ba le dilemong tse tlase. Lekgotla le ile la ya phomolong ya mafelo a beke e le hona ditho di lahlang malepe ho phunya tshisinyo eo masobang. Mabeleng o re ho tsetela thutong ke bokamoso ba naha ena ka hona e ka ba bohlale hore dikolo tse bonahalang di lahlilwe kgerehlwa di hopolwe. Tlala ho ka Serame Tau. O mametse phera ya Putsalatso Afrika, Putsalatso ya Modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo Afrika FM ya Mauba, ya Maubane, ya Kajeno, ya Hosane le ya Kamoso e fumaneha ka moya, ka marangrang le ka mohala. Setjhaba sa Setleketseng le Makgalaneng se ile sa kgobokana ha mmatshwana phupung ya palo jase kgaitsedi ya Molebohang le Thibelane wa Setotla. Mofu o ile a timella kotsing ya koloi ya hae e neng e bile e qhojwa ke yena kgweding e fetileng. Letebele le sile mohlolohadi le bana ba bararo ba banyenyane. Tlala ho ka Sekwedi ya Tagamainwane. Ho sa le jwalo, moruti Rethabile Mokokwane o bolokile moholwane wa hae sekoting ha Thamae Maseru a lotilwe ke basebetsi mmoho le yena ba Putsalatso ena le setjhaba sa habo ka la botshelela mafelo a beke ena. Tlala ho ka Mmakerabetswe Ntsholo. Lelapa la Ratalane le Semonkong Braipala Hatebesi le re mora wa lona Raupa Ratalane e sale a lenyamella ka la bosupa la beke e fetileng a ne a ile bashemaneng hona Hatebesi mme le sele le tsietsing ka ha le sa tsebe moo a leng hona teng ho fihlela lena. Rangwane wa hae Monghadi Malefetsane Ratalane o re ba mo batlile ba amaneng le ho ba neng ba hopola hore e ka ba o ho bona ho batla mosebetsi empa ha ba mo fumana ba ipiletsa ho ba ka tsebang ka yena ho ba tsebisa. Tlala ho ka Mmakerabetswe Ntsholo. O se o ka lefella ditshebeletso tsa Afrika FM ka sepatjhe fono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho 665 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Mohwebi e moholo wa Haramohapi Mafeteng e bile e le sehwai o thunyeditswe lefu ke bakgoshedi ba sa tsejweng ba bileng ba nyamella fifing la bosiu shwelaneng ya Laboraro la beke ena ho rialo Monghadi Mohaontso Kunyane. Mokgethwa wa puso ya dibaka wa Tsanatalana o re mohwebi Ntate Phakiso Rakgosi o thunyeditswe ka koloing ya hae ka dikulo tse ka bang 6 mme hore ba lahlehetswe haholo ka ha a ne a file setjhaba sa habo mosebetsi a se thusa le ka ho lema masimo a sona ha se tsielehile. Ditaba tsena di se di le mapoleseng a Mafeteng. Tlala ho ka Tshediso Thulo. Sepolesa sa Mokgotlong toropong se inotse setopo sa mosadi ka nokeng ya Bafadi seterekeng seo se ileng sa bonwa se parakile sefateng ka la botshelela beke ena ho rialo Monghadi Mokone Lebitsa ya reng o ne a feta sebakeng seo mme pelelo ke hore ke nkgono wa Halebopo
a ileng a nyamella lelapa ka la bosupa la beke e fetileng tlaleho ka mohlalefi Kokoropo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi, tsena ditaba di fella mona ke di phethela ka bohashana ba tsona. Basotho ba re e seng ka Lesotho ba yang Afrika Borwa ba ikela ka kgotso. Setjhaba sa Makgalaneng se bolokile kgaitsedi ya Setotla. Mohwebi o thunyetswa lefu ke batho ba sa tsejweng mafeteng. Memento homo sic transidet gloria mundi exaltate Deo. Jwale re fetela moqapolong wa tsona moo re tlang ho di utlwa ka beng ba tsona le bafani ba tsona. Metsotso e leshome le metso e supileng pele ho hora ya bobedi re kena moqapollong wa ditaba tse sa tswa balwa kwano mme re ke bone re tla hle re tlo mathela ka mane ka mokgotlong ka moo re utlwileng hore sepolesa sa Mokgotlong toropong se phuthile setopo sa mosadi nokeng ya Bafadi se ileng sa bonwa se parakile sefateng ka jeno. Jwale re tla re bua le ya ileng a bona setopo seno Monghadi Mokone Lebitsa ge ke re tlo utlwa he hore na o re fa tsona jwang taba tseo. Re tla boela re ka mane ka mafeteng ka mane re tla re buisana le mokhanselara Monghadi Mohau Ntsukunyane ka moo re utlwileng hore mohwebi ebile le sehwai o thunyeditswe lefu ke batho ba sa tsejweng shwalaneng ya la boraro la beke ena. Jwale ntate Ntsukunyane re tla re fa ditaba tsa nna mamedi e le mokgatho wa puso wa dibaka wa Tshana Talana. Re tla boela re ya ka mane ka Semonkong Bripa la Hatebesi mo lelapa la Gatalane ntse le patlong ya mora wa lona ra upa Gatalane eo e sale nyamela ka la bosupa la beke e fetileng. Ge ke re tlo utlwa hore na hona o ile wa etsahala jwang jwale motho o tloa lapeng a ya bashimaneng jwale ha sa khutlile ebe ho etsahala jwang ka yena. Re tla re utlwa taba tseo kaofela he ka gangwane wa ya nyametseng. Re mamedi ha o le jwalo ke tle ke potele ha ke lata moeti wa rona wa pele empa ka mona ka ho marangrang a MRTV re ntse re le mmoho mme ke bona Thabo Kobile ya reng khotso memaki ya ka nnete le nna ke re ba yang ba tsamaye le mojapela nna ke a sala ke haleqele mona ke Thabo Kobile yeo Mange Semokone o re mametsa le katajane mafeteng mana le Dilebitsa o ntse a nyathela le rona o ka Masuwe wane Molomane Sello le yena o na ho madume Magatshepile Malefane o mametsa le ka Masianokeng Jetli Sello Molomane le yena wa dumedisa Maichuna Ponki o mpatana hara le qheka re boetse ga bona Thandi Chobokwane wa dumedisa le yena pusetso Magutla Koko o re o njele ka tsebe a le ka khubetswana China ba le Tebele o ka Dimpopo dikeledi wa Mofokeng Dai o ntse le ka kwala bata le tlatsa thaele le gale o re le gale mafeteng ke qetela ka kgaitsedi ya bashanyana o re gore motho ya bolaileng abuti Phakiso o bolaile family ya haga khosi le tshola kaofela hele he sethunya mamedi e re ha o le jalo he ke late moedi wa rona ka mane ka Mokgotlong
ge tlo utlwa tsena tsa mosadi eo setopo sa hae se notswe nokeng ya bafadi he gore na taba tseo kaofela go ne go ile go etsagala jwang re ke bone ntho tsa ka mona hantle famedi re ke tswe le mona fela ke a gutla he monna mashoto ha ke mona le kgale ke bile go re ke lone etse mona boleki o etsala ntho ka tsona mo jana go ngwanaka a go bone kgobo ya ngwane nona e hudile ka kang e be o gwetse ka nke ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsang go akofisa merero ya naga ntlafatso le go matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka lebabisitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsotlhe tsa lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o godise kereke sekolo moga kapa boithuba ke ba fumana jwang ke mo Africa mona ntate tlo tla bua moyeng he 00 ka dinako tsotlhe Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba Mamelo Afrika metsotso e 13 pele ho hora ya bobedi mohale mona se kena le ntate Mokone le bitsa mamedi ge tlo utlwa taba tsena tsa mosadi ya inotsweng ke sepolesa ka nokeng ya bafadi khotso ntate le bitsa ntate re o amohela phuseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno ya ntate na setopo se ntshitsweng ka nokeng ya bafadi ke mapolesa se tsibilwe ya mesilo ntse mme wa le bona ke yena nkgono ye o thweng e sala nyamela ka la bosupa la beke e fetileng go kule o fikie ntate jwale ba habo ba ile ba hlaha ba se ba tsebile go fumanwe wena le mama polisa ba la funyela ka mo ka motsi ba tlhalosa taba ya ntate ya nkgono ha o utlwa ka lelapa la bo ho thona o ile wa etsa levang kana hore ebe o qateletsa nyametse ona ya ka tikane ha ke se yona o na ya ka tsara bale o le nna ha ke bua di dire tsa ka go se ona la ka mo ne ya ba bale wa tsama ka bo serene o ya ha ka bo hore ya bosupa ka bo hore ya manzi buya ya go nyamela bale ba fa di la ba ko ya kwa ala ba ko mo mo kulo ba fa bono mathotse o ka ba fa ba ka tsa gwana jwale ho thwe ka hore ya bosupa manzi buya o ne a tloha kae o khona tloha mo mana ntse ba inenela tsina ya haha o na le kae ka mona ntse inenela teng mo kankanyane ha o batho e bola kopana le tsietsi ba le tseleng ane tla ka tsedi mo ya ntate o ba ke tla ba ka kwana ba le ba a re tsona ka mona ga go fihla ka mona ka ba sa o e fela na o ka etsala ebe no ka mo nkile hona ka mola ka dibakeng tsena tsa inela ka o tsona le ya thewa ka yana ho tla fihla mo ba fadima fumanwang teng dino ka tsaya gwane lele ya ntate o batho jwale o na iphelela le mong fela nkgono kapa o ntsana le bana ba hae le molekane ka ne di ka ke motho wa ka le bombo ka kwana ha ke ka ba fadi ha ke da tsebo o tseba fela wa ke motho wa ha le bopo jwale ha o tsebe ka ena ntate jwale wena o ne o ile wa se bona jwang setopo se ka metsing mo ya mo tholang go a tsela o tsamaye ka tsela yo thiano ka go a tsela mo o tselang mo pinga tere ka ga ne ke kana tere sa ke tsela mo tsela ya ke mona mo tiki ya la ka ta o mona ke tsela ga o se ke wa tere ke di tsa magena o ira magena bona du shi mara mo tiki Vale, hay una alta no igual magena ay ya ila vamos a dar a gale ya le damos un kila hay que teoría gale y estamos magena to era de ya le damos un kila magena o que me saben de que hasta tranquilo van a hacer kila ya la da ya me vamos a ga pura muy lo la vas a parar aquí para tenía hasta acá ya va vale que más a un color ya ndate na polisa mo no ana sa mo lahletse ka thoko metsi ana ntse le ka hare ka la tshwisa
Hele jwale e le hore e ne hlile e tletse noka ya bafadi. Ka se metsi a mangata ka ba o ba ya tsetse ka pele Yanda. nna ke ta o tshela ha se ke le ka nkane o bona ara fihla hape ke ka pulene tsena a ke tsa ke tla kgona go fihla ka Yandate. Atjhe ntate re a leboha ntle le haeba o utlwe ka ola ka tsa ho phethela ka hore ntabeng tse tsa mofuta o. se kana se ha ke na maikutlo a mang Yandate. Re a leboha ntate Lebitsa. ka leboha Ntate. Haebe Mafeka ke ntate mo bone Lebitsa he ona re fa ditaba tseo tsa setopo se phuthilweng ke mapolesa a Mokgotlong toropong ka jeno. Ya ileng a bonwa nakong eo ntate Lebitsa a fetang ka tsela mono borokgong ba bafadi. Jwale o re nkgono mosadi eno tsibilwe ke nkgono wa Halebopo ye ho hlaloswang ane le kae ka metseng e meng a ntsa inwela mokankanyane jwale e sale a ya ka la bosupa la beke e fetileng ke o he o fumanwa a se a timetse ka hara noka. Jwale ha o tsebisahale hore na ho ne ho ile ho etsala jwang mohlomong haeba ke hona dinoka di tlala metsi ha pula ena tjena ho tloa la bosupa la beke e fetileng ya ba la pele la bobedi la boraro la bona le la bohlano ho ntse o sa tsejuma teng ke hona hlahellang ka jeno. Empa he ha re fete ka moemedi ha sa tsibilwe ke taba ya bohlokwa beng ka ena ba se batla tseba hore ba lokisetse hore ba bone hore ba tla mo phomotsa borokong ba ho qetela. Mamedi ke a feta ka mo he ke fetela ka mane ka Mafeteng hara mohapi ke tlo buisana le morena le monghadi Mohau Ntsukunyane ke mokhanselara wa Tshanadalana mono Mafeteng re tlo utlwa tsena tsa mohwebi yeno ya thumeditsweng lefu hore ke mohwebi ya tsebahalang haholo mono Mafeteng hara mohapi. Re tlo buisana le yena he Mamedi re tlo utlwa taba tseo tsa ho thungwa ha hae. Ke wa bua ka Bosotho e be ha o ka mo Africa FM ba di ha di kgona ho tsena mo ile tswa ka o tibisitse ke tsebo feta disoto le ngwana wa dile mo Africa FM ke tsalatso e boulelang Basotho ke lekgolo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba tsene ba senana go bana sona se puo se taba le lesu o tlo bua ka sena seo fela jwalo le Lesotho ka botha baka bofolo ba tsona di le se ka mabitso a marena ka bona e ka ditlhoko ipapisele mo Africa hona jwang o hodise gona weso nna ke mametse sealemo ya segao he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.africafm.co.za ke bala ditaba ke mamela mananeo a fetileng ke dula ke le leseding la ditaba tse ntšha le tsa ipetsang pele o tšhwa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tšhwa jalo mamela pitsaletso ya gago ka marangrang ho www.moafricafm.co.za o le hohle lefatsheng Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo. Mo Africa FM nkokonono ya kgaso Ha ho ne di fetang yelo na Mamedi wa Afrika phutsalatso ke ya mo Afrika nkokonono ya kgaso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba. Mamedi mohale mona ke se kena le ntate Mohau Ntsukunyane ke mokgethwa wa puso ya dibaka wa Tshanadalana Mafeteng ga tlo kwata batsana tsa mohwebi ya thungeditsweng lefu ka mono bekeng yona ena. Ntate Ntsukunyane nna jalo Khotso ntate re a amohela ho renya ditaba phutsalatso ya Maafrika ka jeno. ke le mo asenno wa ka ke dumedise ba mamedi bohle ba tsale mo sa Africa SN hohle mo so tlang ke fika wala ke nne wa ka mme ke a le bua mme ka ho re ke mo wa itse wa ka ke bulela mme wa ka ke ba so tloa nne hohle ngwa leso so ka so ke mo ha Ntsukunyane mme ha se ke ma tseng ke mo khatla putsa wa ka fa tswa ya ka so tlo ke mme wa ka ke a le bua Yandate na ditloko tsa betse thuntseng le ho bolaya mohwebi ntate di se di tsejwa ka ba di ntse di swetse jwale hona jwale ka nne ke nne go fitlhele go hantsa ka tsaya tse di matsong a sepole sa mo gona sa maseng kwa mme
ga re soka ba ka fumana molaetsa o feta pa go feng wa go gana ke bomang ba la ba madi ba fokoditseng dithuto tsa go tlhola amogeleng wa gona mme ya neng a re tseba gonne bophelo ba bongata bo a fetoa ka ena mme empa ya ka go tsenela mme wa ka wa rabela potso gago ga re soka ba ka fumana mme ntse re netse gore re tla tseba mme a morago ga ba ba fumaneile ba babele ba ba teng mme re tla tseba babele ba ba teng ke re tla tseba ba ba tlhaisa ka pela ba go tla wa mme gobane ke motho a fela lekgotla le mona le molato mme jale re tshwanela ntse re lebeletse gona ditlokotsebetsena tse madi a bennela e di fumane ya bua mme ya ntate go jalo mme wa ka e ne ka ba nako mang ha tse di etsagala wa tseba mme ke kgola go tswa ka morago ga ya bobedi go ya bogobong mantsibueng a la borago mme ke ga taba tsena di re etsagala mme tsena tse botlhoko tsena mme ka ga nako tseng tsa ya bogobedi le go ya bogobong mme ke ga taba tsena di etsagala mme wa ka ka nako tseo ya ntate ke jalo ngwaneng tlaleho kapa tlhaloso ntate e re ho ile go etsagala jwang bosiung boo ka nnete mme o bona jalo ka ke registreng o tseba batho ba ngwaneso ntate ga e ba bona tsa ga gae lapeng kore ka mogedi e ka nna ba bona ntsa a lo sheba tse ding tsa ditaba tsa gae jale ya ba ke mone mo ditlokotsebe di mo kgaoletsang mme seo ge nagana gore etlheke batho ba tsebileng gantle mme kapa be saleng ba mogedi yo tswa gae gobane go kona batho ka nako tseno ba ne ba tseba buang late go tla tswa lapeng a gae a ya mabakeng a e jalo molalola mme wa ka jale ka nnete le gona ka lešaba sa ga matsinye ge eme ditlogo ge ntse re ipotsa gona gantlentle e keng go latela tsela go thepeleleng tate ka teng monana gona gobane a se motho ka gageng wa ikgomosa wa ikganfa o ruang ke ntate a bogeileng go mang kapa mang le gana a le boemong bole bo rualo mme wa ka ke le re ntse re ipotsa fela gona ke manyela madima bja ka bakana ka mme a tlo go bolaela motho a botlhokwa tjena gobane ge mme le ka ntlo bona mmuso ga nako mo kabetse ntate o na le molotso mmuso ka bo batho ba bedi ba bagago ba bagile mosebetsi wa gona ba fumana bogolo ba letsatsi letsatsiwang le go re lemela masimong a gona mme thota e ntsho le re ka atona go le re ge masimong empa ge tsena mme o fetsa ba banganetiwa le gona uago ya ntate ke bua go fela mme o mogobi enwa o nabile a thusa setšhaba sa gabo mono ka go lema masimo a sona ka nnete mme mang le mang a ka reng simo ke enala ke gopa o tlo nthusa gobane ka nnete temo e batla se batla e ba e le boima mme diphoofolo a dio a mme o a kena mono sa tla tseba gona o a gelela bua mme a ntse tsotlhe tse tlhokagang gore di etse ebe motho eno ka nako a kotulo kapa o tlhaola o tla ka tsela e mamatso a gae mme gore motho ampa gonna o fumana bua mme ka bogolong ka teng mme e tlhe o jalo mme ntho engwe le engwe ya dijo jalo ka nna ga ke ne ke sa lema nna ke le mogago empa go ene ke ga le pone ga ka moraba ke a tseba gore ke aemane le dikgogo tsaka le dikolobe tsaka ke ne ke fumana pone mono go ena mono ge ge monne go bona re tswela pele baba ga ke na go tshwana ka tao tsa tsa bophelo gona mang o etsa mang ga etse mme wa ka ya ntate e le gore gona tjena bana ba seng ba mo kgaoletse ditshiu tsa go phela ba mo siisa dijo masimong mane tsena santsa di le mme a ke re kotutsi maria ngwaneso ke kotutsi maria ke ene gore jale ba ga keta go kotula wa phetola mme thota eno e sala e le ntsho ga ke re ka pula tsa go tla dira o tla me bona o khupela wa ngapete o ya tsa sa go ya apete mme jole ka nako e dumetse mme jole ke boemong bo le re ke se ka bona le sa tsena le go go ke tsa ba go ya pele go tlo gona mme wa ka ya ntate empa re tsere ka nnete ka ona sa ba le bana ba ba batlang ka nnete a sa ba ke ke ntsele na ke mme a fo wa tla fara di ena fela sentse re rapela go mogala modimo ampa re thuso ge e le ba bona go ranta tsa bona ona se ka ya gore we mona maneng a fetetse bophelo ba tšhaba ba batho ba bangwe ba mpe ba nne ba bona ba ile ba tshwara taba tseno jwang gobane ka nnete mme go thata go boima malapeng a mang mme o na ge imolotso le gona ka le bakgatho ba pusa diaka kapa ge le botsamaisi wa motseng gona ga batho ba late o tshwere kankane le gona batho ba ntse ba tshwara kankela ka gona go le tselo tse gona mo le bothata bo lenteng naga tshabela buang wena gore tate e ka re ke eme ka diboko kankela ka mono ka go thusa kwa o na gona gore e be mo a kgolang teng wa re thusa mme le mogala wa ka kwao ya ntate ke le boemo ke bona mme le re reng ga e ba ka nnete ke yona tebe o tla ke thata mogala modimo ka batho ba thunyang motho ba go bona ka nnete tse di ke tlanegege
re ne re thusa ona kantise ke yona taba bana ga o le ka mogona re ne re bengele thata mogala godimona ka taba tse ka ntsena nnete tse go ditse motlhoko bona ba e sale kwa re mme o late gona ntate re thetseyela jwang ebile ona e tsadidi ka gara motho wa gona mme ya ntate ke le maemo tsona re ka ntse mme re sampane ntse le metse go go tsona go ntse e tsala jwang ga go e tsala jwa mme le botlhatlhego tlhatlhogo tsa ka moga lefu re tle go kona ditamabile jwang ba lapa le botlhe ba go gona ba tlhopha jwang mme ba re tle re tla utlwa ka gona gona go etsa bana o kabe wa nene mme motlhelo wa gona mme ya ntate re ntse ke ke kopa o tshwara mogala wa hao jalo fela o ska ba kwala ke fedisa dipapatso ka nngena hang ka moga tsona re tlo qetela ntate mamedi ho di mahloho ga ke ya bobedi ke feta ka ntlana ka dipapatsong fela ha ke khutla ho tsona re tlo qetela le ntate mohaontse kunyane ke mejolo yang ga ka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a bo mpolelele ona go etsala eng mo please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kao fela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yotlhe yo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasayi Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Dihwai ke nako ya ho phethola lekote ra setla ka lwetse e thwasitse ha re ntsheng mehomari ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di makgome kapa di robehile kapa di nyamelletse moo ho sa tsebeng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehoma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 64 ha ona letho ha ona letho ha ona letho ha ona letho 6 ha hona letho le melehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re se morao na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane modinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi eo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit, money when you need it. Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo. Mo Africa FM nkokonono ya kgaso phutsalatso ntse le ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM mamedi metsotso e mene ka moga hora ya bobedi mohale mona ntse ke na le ntate Mohaontse kunyane jwale re tlo qetela taba tsa rona ntate Ntsukunyane no waka re ntse re le mmoho ntate re khutlile dipapatsong ya ntate a ko re fa hore na mohwebi ha re butse ke ntate mang ntate Phakiso Rakgosi o thuntswe ka dikulo tse kae ga ka nyomme le ba sepolesa ha re ntse re le mo le sebakeng sa ketsalo bonyane e seng ka tse hlano mme gore se go setileng se go seletseng mme e seng ka tlase go tse hlano mme ka bokgutshwanyane empa ke taba tse re mapolesa a gona motlotleiki bona ba tseba gona leng teng le gorena sesosa sa lefu mohlomongwe ba ngwe ya kgona go ebe bophelo ba bofeketse obane gono etsetse a thusitse sebakeng se mme empa bonyane seng dikulo tse ka tlase bohlano mme ya ntate fela ho bonahetse a thuntswe dibakeng dife haholo
wa tseba mme ke bona bohlong mona letsohong le bona bompeng mona mme hlekile dibakeng tse ngata tse fapakaneng gobane tsela ya go boneng ka teng koloi eno ya nne e tlhotlhoetse seraka mona ka mo mokhubi ya dulang ka teng ya ba boga mona lebatileng la moakeano wa teng mme dikulo tseno di phutse gona mono e le gore ke dikulo tse keneng dibakeng tse fapaneng ka ditlhekele fogong matsogong le mmeleng mona mme ka mogone ka teng mme wa o go thuntse ka tlhakolo lena la mokhubi ke tlhakolo la mokhubi le kona mo e kang ke go tseresela ke se di moema ka pele kapa go etsa ba mme a ikela bakeng a ile ba fitlhela sentse ba mo fafatsa ka tsela e le gore mme wa ka ee ya ntate jwale ga go a bona le gore na e ne le batho ba ba kae ka palo wa tseba mme ka mokgwa go bueng a teng gore kare ke banna kapa bašenyana ba kang babedi ka mokgwa o tšegile a gaga ga ukwa ka teng mme tsa ela sa ukwa thukiso e le teng ona e metlele ona ba etsaketseng ba babedi kapa ke a le mongwe wa bona fela go buanetse ka ke bašenyana kapa banna ba babedi le ba tala sentse bofokotsene mmetseng ee ya ntate go buela mme wa ka nna go na le seo ba ikgapetseng sona go mohwebi eo kapa ebile go mothunya fela le go balegang ka nnete mme le lethogano so fumane tsela tsa gore na ba dikileng makile mme ga ka netheke eno ya bona ka ba bane ba mokhothosa kapa jang ga setele re ikue mme ke ntse ke nana gore ke ba tshentse re ba le batlhei mo a dimolo ka motleko wa bona ba tseba gona ba lo etsang ba mmatla ka mabaka a senne wa ka ga go soka ba go kua ka gona le gore ba mane ba onka ka bofisa kapa ba monketse gona mme o fiketse gona jale ee ya ntate e jalo wena ngwaneng hele nadanzukunyane o ka tathela ka gore ditabeng tse ntate ka le bona ka nete ke taba tse bohloko mme tse ntse di etsagaola mang le mang kapa ka lesotho lotlhe mme taba tse etsang tsena ga di ukwa mme a se taba tse monate tse batho re di ukwa gantle fela a se di todile gona ka go tloga gantse re ukwa di etsala dibakeng tse di gantse ba bang kana ke ditaba fela tse ntse ualole ga ne di bona di etsala ka matlho ka nete mme ke taba tse re sesimo sa gona naga bo gona na ya kae motho na ke ntshedileng ka nne gore motho wa motho mo motla fela mo e bang ke itse ne tsena go ile di tlalokisa ile motho o ikgethela gore ka mo ikgethela mme a lo bolaya motho o sa tsona o tla ba fumane thagololo ye o ya tlhokang kapa go etsa wa ga o etsa le wa empa e ntse re tshepa gore mmuso wa rona mme o tla nwetse maano gobane ke taba tsena mme tsa bo digeimi ga ngata lesotho mona motho wa bolaile motho ntse ba tsa bo digeimi mme ke motho a di fumana ka bobebe fela ebe go fedile ke teto la ba tla fumana ba tla dula tšhankane mono bekinya tse pedi kapa e le nngwe e ba lokololwa ba tlo moletse ba ginyela ba ngape-ape se ntse gore mmuso wa gona le botlhe be bang ba teng mapalamente a gona tsela tse ka ntse batho ba dišego gona motho a bolayang motho ka mogego o tsenana na e le go ntse ya petse gona go feletse wane empa e ge go tse motho o molato o feletse go ka le mone a le molato mme wa ka ee ya ntate empa ntse ge le ka nete o eme melao ya gona ba bagolo ba e seebe gobane motho enana bana ba gae le setšhaba e tloga mathata fela ka moga mona tse ka ntse ga di shebe gona motho ona phisa batho ba bakae ga di shebe go shewa ditokelo tsa etsa mantlha tsa botho mme fela ena ba itse ke tsela tse ka mogolo mme ba ke ntho tse ntse re di bona di etsagala mme di ka mogolong ka tuere se se re ipinetsa go ka bogolong gore tsela tse ka ntse ga batho ba di shebe gantle ee ya ntate e dumele fela mme wa ka tadanzukunyanegele boetse nako ya gago ntate o busana le gona kwano phuselatsong ka jeno ka le mme ka nete ke le bale monyetlo sa le masentile ngwana mme ba taba ba setšhaba re tshwanela re di bue mme re tle re tsebo tse ngwana ba bang ba ka re thusa wang ga o letsela ngwana boemo ke bona ngwana e ba ka re atamela wang ba re thusa maemong a ka mogoloba ke ntse ke tse di etsala mme wa ka mpa re a leboa mme ka phusela tse go di ke kgonne gore re tlhaile kgwe mona re di buile tsa bo rona mme tsela tse se motlhoko mme seo re tlhatlhamedi re bua taba tse botlhoko na bona re tshwanela re nne mo ya teng re di bue mme ka o tlhola se mme wa ka ke a leboa mo le botsamaisi wa sealemoya mme re a lebogang ntate le go ja setaba tse monate ga leboa ngwaneso ntate mamedi maafrika eo he ke mokgetho wa puso dibaka wa tshana talana mafeteng ke monghadimo ha o ntsukunyane o di behile ka tsela eo he tseno tsa go thungwa ha mohwebi e moholo ebile sehwai se tsebahalang mono mafeteng jwale o di beha ka tsela nao he ditaba tsohle se di le matsohong a sepolesa sa mafeteng mono se seng se thakgotse dipatlisiso hore bano baetsi ba ketso eo ba tle ba fumanwe mme ba tle ba behwe ka pela makgotla a molao o sebetse hodima bona ha ho so tse di fihlela hona jwale hore na ke bomang ba ne ba bolaya ntate hobane ho etsahetse jwang
ke taba tse leng hona di ntseng di fuputsa tseo mamedi mme wa utlwa go tsena di etsahetse dipakeng tsa hora ya borobedi le ya borobong mantsibuya kapa bosiu e ne se le bosiu haholo hore ebe ho ka tsela taba yeno ebe batho bana ba nyametse jwalo fela ba nyameletse lefifing la bosiu ka nako tse rona le batho ba ntseng ba tsamaya ka hara motse ka mona be ka be ba mohlomong ba hlile ba lahla ba bona le ho hlaba mokgosi e ba batho ba he ka ba ile ba lelekiswa empa he ke mo ba nyameletse lefifing la bosiu ba ntse ba iso tsejwe empa he ho le jwalo mamedi re tshepe hore ba tla qetella ba fumanwe mantsha dishiya ore o ntse mametse ditaba tsena tse bohloko we ntate modimo ke mantsha dishiya eo he mamedo Afrika o ntse mametse ditaba tseo tse bohloko neo le diankua tsana makgwahlena hore chehe sethunya sa qeta bana ba batho lena o ntse mametse phutselatso a le mo a leng hona teng mokalanyane Samuel o re ha ba hlokomele dinoka pula yana nkgono ke o he kapa mme yona senga inotso ka nokeng ya bafadi a se atimetse jale dinoka di atlala ha pula dina tjena bonnete ntse le go motho o hlokomele le ba pela hao ha ba ntse banka maeto ba hlokomedisa hore he le hlokomele jale metsi ana mangata dinoka di tletse mamedi re ha o le jalo khetle re fete ka mo he ka mafeteng ge ye ka mane ka semonkong bripa la hatebesi mohlankana e sale a nyamela ka la bosupa la beke fitileng aya bashimaneng hona hatebesi mo re tlo bua le ga ngwana wa he mona a tle re fe ditaba tsena go utlwa rena ebe ka ba o fitlela hona jwale o ntse so fumane kapa monyenyetsi fela ba rena ka ba ho kae ebe ba ntse ba so fumane kapa tjhe le hore na o nyametse ka tsela e jwang o tla ba sa re fa ditaba tseo kaofela ke tswa le mona hape mamedi ke ya gutla ha sa le motho a tswa ka ditlakana fela a sa itselete jwale ke fumana mono Bommelo wa data ke bopalo tsa phutho ena hore dithekiso tsa rona di tlohelletse ho loloha ke tla lefa le kudutu ha re ntse re tswela pele mme PS setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phutselatso ya Moafrika se thabile hey ntshwarele ke lebetse ke PS fela re nepe bu ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ha jwalo he ke Moafrika mona ho tla ba moyeng ipapise le Moafrika FM molaetsa wa hao o anele Lesotho re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho rubung nngwe Moafrika FM mkokonono ya kgaso Mamedi Afrika metsotso e le 13 ka mora hora ya bobedi re hatela pele mohale mona ke se ke na le ntate Malefetsane Gatalane o re lelapa la Gatalane le semonkong bripa la hatebesi le re moga wa lona ra upa Gatalane e sela lenyamella ka la bosupa la beke fitileng ana ile ba shimaneng hona hatebesi mme le se le tsietsing ka ha le so tsebe hore na ebe o lefe lefatshe o fihlela jwale ntate Malefetsane ndadera o amohela phutseletso ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno na ho se ho ena le monyenyetsi o le fumaneng fela wa mo raupa a leng hona teng asa mmara ya ho go fumane e monyenyetsi wa le ho hang bona ke le zo ke la mmara wa ba ba fumane ka tshilena ale ba ye mawan jale a ho di no bera mna ha ga ma mai Inga oka hona ngwa go se ya da le di na la di o be ye ti ya ndate ya raupa ke mohlankana ya ka bandile mo dikae da ho le na le sumele mjugubedi o le shumele metsogobedi ya ndate ho ya tsahetse jwang o ile ba shemaneng ya ba ha khutli ha fihli jwalo fela kapa ho etsa etseng no, yo ya ba mane. Ala ya ma je ngai mona. Ya mona. Ko ya kona da wala sa ku ai mona de da na. O ke le da nga na lo ka ya la ga ri. Ko ya bo ya al da ye ngai u ge de na. Ko ya ba na mnya ni ga da. Ya mo de ti ya le mba. No mnya na ga ba ni di sa ba la. O to la ki ya mona mba. Oke dile ja ka wa ti go do lo ni ni mona au o ai ya ga ga le la wa ka na la
o etse kwarana monyana kale empa ga le modimo mo boonyela ka monyana modimo le ke ga utlwa ha di ka ona ila ya monyahane pele ho tsatsi la ileng a bashimaneng kholo ka lona a khutla ba tla manne ndade jwale hore hwana ka la bosupa bashimaneng o ile aya a khutlela lapeng a boela nyamela hape jwale ha o tsebe na ha sa nyamela khatla o bedi nese o na khukela bashimaneng ka panele ha ya kae ha bolela ha bolela ho ha hona na kae o magajiro ne bile ke ka bo ya masmo bile ke ho na je mo na ke ta ba yo ke tla ka ga o le dinya emba ga na le mo go se se ga kina emba ka be ke ba ma ya masmo ha ke se ke ka masmo ma mona o dia ne a ga le ya ndade o tlohile lapeng moo a apere jwang la tembo ke la pato na ya pero bani o ya ai go ya kana magana kama ta ji yale age ro na ga o ro na wa demma na aja ora ga ko no o de mo ile ma ke no ga mona ba rana ba ira mona manduwa alo ba nga ko no mo yale unje mbono no ai ga na ba na ha ga la timo ha ola ya anyola shala la fono ba ahisane utlo mo ya ba tsibile fela go ela tile ba tsebana o nyameletse kae ha ga me ga ndade ai ha ga ku ga maga ta na o sina le dole le ku nga ba na o mana ga le ndade le la be mo na ndigo khona no la gi di khoro gi di mona kale ba ga bua ga ga ba a kha ndade pela elo ya le la pa ke hore kana ba ho etsa etswa a ba tlelo la ba na ni ke le la hore ka ba bi di na ma ke mo di mo di ya ne ko ko bi ke ga ke mo na ke mo pora ga go jo wela mo di mo anda zo mo di ndade ga go jo mo di ya ko pora na ri ahora mo ga jang yamba a je mo ga ha direta ke zo go ti ke da wa ke mo ya la ne ke wa na ke da wa ndade ha jalo hore ha o tsebe hore na o ne apere jwang ya ke tsena na to yo mo le ba nyana ba na le na ba ma ka mona ba ga granda ba to ke da ha ya ni na ke he aba ya ba ko ba ke ga ya ba ke mana ma ba ndade na ba isaneng bohle le mo batlile ha le mo fumana ke ba ke le mo ha ke mo tsa ga ma ya na mo ma na ga ke bona a ni ga la mo lo ke ma ti da ta ga la ke ba na ko mo ai ke da na mo na la ya ba ndade tate malefetsane ke lebohile ntate re tshepe gore ha le monata ba tsena o so di behile kwano phusela tsongo batho ba bang ba ka tseba mo raupa a leng hona teng ba tla tseba gore ba le hlabele mogosing ntate gore na o ho kae no ya da ba kuma na o ba ba kuma ndade re ya leboga ntate Modimo Afrika yo he ke ga ngwane wa Raupa yena ke mong ha di malefetsane gatalane o ne re fata batso tsa o nyemela ha morayo wa mogolwane wa hae ka mono ka boreipala ha Tebesi Semonkong ha ba o ka tseba mo Raupa le ngwana teng e ba wa motseba a ko o hlabe moghosi fela o bolela hore na o tseba le ho kae o mo bone ho kae e le re hlele la pa le tsebe hore le khobe matshwafo ba se ba tshwile haholo etso go etsa dintho tse ngata haholo motho ha ile a nyamela matsatsi jelo ka ena enwa e ba ka nnete ka moramong ho tla hlahata ba tse dintse sa tsibisahaleng baba Sonto bo Ratsholo ha ke so bui ka mokalanyane kwano go utlwa jele baba tso a re ke bitsitse mokalanyane hampe ha ke so bui ka mokalanyane
ke tsa fela go ke bile ka mokankanyane mona gore nkgono o nantse inwella mokankanyane ka mane ka mokgotlong mo o itseng ha furalla ya ba ha o sa tswa gona o nyameletse kae yeno a seng a fumanwa a sa inolwa ka nokeng ya mono mokgotlong ke mapolisa. Clark Ratalane o re abo ka nnete taba ye ke nnete Ratalane o tla be wa mana le yena Raupa Ratalane o nyametse he sala nyamela ka la bosupa le fitileng ntse ya batla he a go hlokena gabong le lelapa go batlana le Raupa. Mosaku Marosi o mametse le qaqatsha batho ba qasha snake ba monate morao tsena mamedu ma Afrika phutsalatso e hlakile ka mono illa ha monate ha ba fetwe ke ditaba thongwe lengwe buang phutsalatso mona ba e fumana ha monate fela Pale sa masopha o re dinoka tsa qeta bana ba batho hle o e bonkgonwe ka ge ba ka nwela thinya o fafuwe haufi le mahae ke kena ho yena ya mohlankana a nyametseng ha ile bashemaneng ntena e senya rosa jwale hoba e se ipheta ka makgetlo ke pale sa masopha ya tshonjwalo Nthati Chicha o re ga fela ka lebaka la sethunya mamonaki Khwarai wa dumedisa dimpha maswabi o ntsa bohile Mar TV a le ka Ukraine jwalo ka ka mehla Nthabiseng Moje o mametse a le ka Khubetswana Mansa Dishia o re o mametse ditaba tsena o Mansa di renagile ga feta ho yena ona mamedu ma Afrika o ga ikana he dinomoro tsa pedingwe gobong thago le pedingwe tshelanne mamedi go bona taba tsena tse o re bileng ka tsona ka jeno he o di bona o di utlwile jwang o ka tshwaela ka horeng ho tsona hopola ho ga ditaba ka jeno e tsheditswe ke ba Mashoto Properties and Consultancy ke barekisi ba ditsha tsa bona di sehlabeng sa Thuathe ho tloha ka dikete tse 13 tsa malodi dikete tse 13 tsa malodi ha makgalanyane ka dikete tse 35 tse ntle tse pela metsi le motlakase hannelese le hafoso dinomoro tsa bona mo ka baletsetsang ke 64 1 ha ho letho 3 ha ho letho 3 ha ho letho kapa ya 59 ha ho letho 3 robong enngwe ke 64 ha ho letho 755 bona ba re aha hahao Mashoto Properties and Consultancy khotso Ntate Philippe Mojeje Allah aba ba bolaya tseela le ba sa tsautsa bo mang go re wa utlwa gore ke di kgwedi tse latellang mabedi ba bolawa ka setsogo ke bogatse ndate jwale ga ipotsa gona jwale ha ba bolaya ba tlo utswetsa bo mang gobane go hlakile gore ba itsetse gore ba phela ka botsotsi ka nnete mo ba teng e se ka ba ka dula ba tsheditsana gore ha e ba re ntse qeto ya gore re tlo ba nyikela ha re ne re ba nkeleng fela re se ga ba bolaya molemong wa gore re tseng re ipheta re tlo tla reng ka gobane jwale ha re ntse re ba qeta ba bolawa tjena mesebetsi e ntse e le siyo tjena tjhelete na e tene e fokola e tlo tla e ba mathata oe empa fela ha ona mohlang re tlo tla re fella go mama yo go fa ena o tla ga ba ka nako ya hae ke a leboga ke a lebohana de Philippe mo mamedi dumela ya ntate ntate Naledi ya danne a tla se ka mo dira ga pa bumane no dinga uta o mando se ke na dia di tala a hai ka mo ne ai kame ke ka ba go go se ka ga la ka ne ke ba ga ya ba mdu go le mo ta bo yala re le bohandate mo mamedi khotso o donne ndate ya le ka bo ya ka tha tsenya maphaka mo ndate moilwa ke kena tabe dina ya ntwa o ba ya mo ke ya ga mo ha ke ya ke pare go sa ke ba ta ga dina ha ya le go ta di ja tsela ha ga ba le ga ya na ha ja le buang ke le bohanda te moilwa mo mamedi dumela hela mokwena ntate
le bitsola ka ke ditebo Antigia Telepea. Ntate Lepheane. La Mokwena wa tseba nna ona te kupantse ya motho eno o thutega ke ga mamane wa nyametse. Gaupa. Ya me kuka ka ntshaka hantle a tseba Mokwena ona te ha o ka mamela o le motho a mamela mphutela o tla utlwa go kae babulli ba bolaile moshemane kae babulli ba bolane le bona fela motho ena ka nnetitile o sa le batswadi ke ne ke re mang kapo mang a mo tsebang le boamphato wa hae a bolotseng le bona hohle mateng ho ha ka ithaise le ha ba o ithekisitse a ithaise batswadi ba ska ba tsietsuwa se re le tsietsing kaofela hobane le gona ga batswadi wa tseba diteboa ikeboela Mokwena. Ke a leboha ntate Diteboho Lepheane. Ntate mamedi metsotso e 26 ka mora hora ya bobedi. Kgotso. Mamedi dumela. Ha thotse ke a feta. Kgotso. Ang go mega. Ndade. Ndade. We are the Timan. And Magitavian and that they are Hunter Zaraha or a major the chicken or Zaraha. I want to talk one. So I can say Saha Wata, Ramos Hasa was living, Hunter Sarasa, or a directionally Raka home to our home. If them to over give us Hamas have I give us Panawaga for a home, Hunter Sarasa, or a Majali. Kielbohanda te Zebangli Tima. And never so to Kavaniki to Pavatu or Sarasa, or I did a Hana Masaka Samora. Ntate. Mamedi Kgotso. Ntate. Wa tswa nna batho ba ke bona ka ba utlwantle ntate o le tlo moshanyana o na ile ba shemane empa o khutlile o inketse maeto a hae a fele ha se rona a jwa le kgetulena ha ka ka o tshata boi ile ga jwa le butlwa nna batho bana ka ba utlwitse o motona ka khutlile ba shemane ya le wa maka re le bohanda tempa ha o mangatse bang ha ba wela khutlela hona teng empa de tsa tsela eo wa se bankile ka ba shemane wa motona o khutlila ta ha o ntate ya le bohanda taba e ka reng yena mamedile etsahala ka mana ka thaba bosiu kgweding e fetileng mona hlankana nyamela la bohlano ana ile ba shemaneng ya ba beke kaofela ya tlo fumana bekeng ya bobedi a se atimetse tswadi ya hae ya bolela mona go ke o fumana a sa gaggathuwe se le setupo se sa bonweng se sensibile sena le monko Mamedi Kgotso a ile ya motho ndate Rafael Mungu ntate Rafael kanete taba tsena tsa mohlankana ga utlwa a ke re mele ke bo haisaleng ba ka mo mona ha tebetsi mona me a ke gabetse ga ona mo motho a ka nyamelang mona kore sebaka sa mona se buleile gagolo ga gona mo motho a ka nyamelang ga utlwanta me a ke yaga ke mohlankana ya dilemong e sentse le motho ya phelang mona nenneng gayo nenneng o teng nenneng gayo e le gore ke na le tshepo wa go tla hlaya mme o tla hlaya moo a iketseng ka boithatelo bane ha ne ba bothata bo tlaile ona o pinyane mona a shaka be se re fumana matsatsi ana matelele ho tloa jwale le hore gape le bashemaneng mona ga ke pela hona ha motseng wa bo mona ke metsentse ha ene haholo e le gore a bana go iketse teng ke o tlha selongwanyaneng ka moga motsimono ba o lebetsa gala dimono gore ga utlwa o kae mo kore ke ba bantse ba etsa ntho ngwe le ngwe go le ngwe mmo o diswa mmo ntho ngwe le ngwe ke ba haisane metse ene ha elane ha ona mo motho a ka nyamelang dipakeng mona ntle le haeba o etsetse ntho ngwe jwale e tla hlahella ha morago ya ntate empa ka nnete ka jalo ka bahadi ba mona re sentse re botsana mo e bane ka nna ba o ka mo gogong gona teng
o tsona le ndo tsa go mododo nya metse a thoka mo gogong ha kae kae go le mongwa le tsa go le mona e re ntse iphoyela mo rona di oh empa era le yore ka le bua ha o ke wa sata ba tse tla dikang di go empa ba kensa sa gore a ka kopanya le go ba ba shemane mono a e di go ile tsa wa nthalana go etsa teng mo bua maha ya ndate a ka ntse le ba ga etse dia ga ga fele ga le buha ngwane le so tate Afrika ke re fitla pheletsong ya hora ya ditaba ka jeno ha re boele go kopane hape nakong e tlang ha monyetla o jwalo o ntse o le teng mafelo a beke e ne be a monate ana a hlonolofetseng a dipula tseo re ntseng re di bona di tsholoha na ka bophara empa hla itlhokomeleng qobang ho tshela dinoka le dinokana ba jwale ha ntse na tjena e ba jwale dikgoro di phorohlwana diphororo tse nyane di tla tlatsa dinokana jwale be ha ntse go wa tshela mono metsi a onka fela go kopana hape nakong e tlang bo mamedi haebe bo monate mananong ohle a tlang ho latela a ena phera ya phutsalatso haebe e tshweu khotso